Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang mulia keubandum para tamu undangan nyang ka troh neulangkah nibak teumpat nyang mulia nyoe, sama-sama niet lam hati tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Cuma sigohlom tabicarakan teuntang keulahiran Nabi, teuntée geutanyoe nyoe bandum Allah peuudeb lam donya nyoe hana treb siat agam. Meunyoe tapeukirakan ngon udeb di akhirat, leubeh treb di akhirat ngon di donya. Abuya Mudawali di Labuhan Haji, beliau ka neuwoe bak Allah, ka meuploh thon ka di dalam kubu. Tapi beliau udeb lam donya nyoe hana troh 100 thon, tapi lam kubu karab 100 thon. Dan Imam Syafi'i dum ka ratusan tahun lam kubu, umu gobnyan hana trok 100 thon. Imam Nawawi pun gobnyan ka meureutoh thon lam kubu, umu gobnyan hana trok 100 thon. Tanyoe nyoe padum thon saboh teuk tinggai bak takalon hi teuh. Nyang umu ka 60, berarti umu ghalib 63, 3 thon teuk. Nyang umu ka 63, tinggai meuratéb-ratéb teuk. Nyang umu ka na 70, berarti ka leubeh daripada umu ghalib. Nyang umu 50, na sisa 13 thon teuk umu ghalib, kadang jih hana teumé trok 51 pih ka meuninggai. Nyoe tanyoe nyoe, adak taduek taéh tajak lam donya nyoe hana seunang that. Pakon? Sabab jiôh that mantong tajak. Bék na bayang Langsa, bék na bayang Peneng, bék na bayang Malaysia. Nyan dekat. Nyoe nyang gohlom tajak, ayo paih jiôh mantong. Sikureueng boh teuk. Maté, kuburan, meunatap lam kubu, seupôt kubu, hari keubangkitan, hisab, mizan, sirat, syeuruga dan neuraka. Sikureueng boh teuk. Nyoe payah lewati mandum. Hanjeuet kheun han ék, hanjeuet kheun han jat. Nyata nyan teutap beurangkat. Teuma lam donya nyoe peubuet. Jak mita amalan maséng-maséng, jak puwoe keudeh teuh. Meunurot yakin. Ka jeuet meunan cit teungku-teungku, abang-abang, persiapan tanyoe keu meuninggai. Allah ka lheueh peugah lam Quran, "Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Dunia nyoe siat, nyang keukal akhirat. Tanyoe mak ayah teungku, meunyoe tapula tanaman laôt, óh watée hana lagot hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, óh hana tameukah, jeuet taseuba. Meunyoe tatanom tanaman laôt, watée hana lagot hana tatuho ba. Meunyoe tatanom tanaman darat, óh watée hana tameukah jeuet taseuba. Na muphom? Hana. Meunyoe tajak pendidikan umum, tajak kuliah, tajak sikula, jabatan hana tateupeue-teupeue pangkat. Profesor, doktor, insinyur, meususun pangkat. Óh watée tameukah, óh watée hana lagot, hana tatuho ba. Maksud jih, watée maté hana yub lé ata nyan. Nyang pangkat jabatan profesor, doktor, insinyur, watée maté hana yum lé. Tapi meunyoe tajak beuet, walaupun hanjeuet taseumôt beuet, hanjeuet tapeudong balée, hanjeuet tapeudong dayah, tapi óh tamaté manfaat. Tapi ureuëng leubeh seunang geujak kuliah, leubeh seunang geujak kuliah. Hana geularang, tapi bu beuleu-leu engkeu beujut-jut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Neumeu'ah, beurayeuk meu'ah. Kadang-kadang adék-adék nyang SD, nyang SMP, nyang SMA, leubeh teuingat ijak sikula ngon teuingat seumayang. Beungoh imanoe-manoe jak sikula, suboh han itém seumayang. Cok uroe diwoe sikula, teuingat ikeue PR, luho hana seumayang. Asa sibok mantong ikot les, meusikula, asa hana seumayang. Mugreb hék iwoe, iéh hana seumayang. Insya sambong PR lom, hana seumayang. Siuroe simalam 5 boh watée geuyue seumayang lé Allah, meupeureumeun that. Nyang gét ipeureumeun sikula. Óh watée lam kubu hana geutanyong sikula nyan, meusikrek tan geutanyong. Nyang geutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan kah? Jadi hana tapeusalah sikula, hana salah sikula. Cuma tanyoe meucarông-carông bak tapiléh-piléh, bak tapilah-pilah. Ci mak neuyue aneuëk seumbahyang beungoh, suboh. Leubeh-leubeh droeneuh mak, karena al-ummu madrasatul ula, ureuëng inong mak pendidikan pertama bak mak. Meunyoe mak seumbahyang, aneuëk seumbahyang. Meunyoe mak hana seumbahyang, aneuëk hana seumbahyang. Meunyoe mak pajoh makanan sara dong, aneuëk sara iblueng. Meunyoe mak mandum bak mak, aci mak watée sinyak ijak ikeue ayah plueng-plueng mak, "Hei, neujak lé." Hanjeuet plueng-plueng ikeue ayah, hana adab, tanyong hana sopan aneuk. Adék jak lagée nyoe ikeue ayah. Aneuk iduek kadang iphang gaki, mak jak, mak peulipat. Hanjeuet meunan duek aneuk, hana adab dan simpan aneuk. Mandum bak mak. Nyoe kana mak meunan-meunan ju geupeuleueh-peuleueh, geujeuet aneuk geuh rayeuk, aku meunan-meunan laju. Karena al-ummu madrasatul ula, mak pendidikan pertama bak mak. Iteubiet aneuk dari rumoh hana itôb ulée, mak hei, tôb ulée. Iteubiet aneuk dara ijak hai pakai luweue keutat, mak hei, sot luweue. Sot roh. Tapi nyoe hana neupeureumeun, ya intat droe rumoh sakét, ya mita ubat pih sot luweue keutat. That neudeuet ipeublong honda antum tamah sakét neulom. Aku meunan bacut. Tapi meunyoe aneuk dara isok luweue keutat, hana isok, hana itôb ulée, hana seumayang, hana ipeureumeun ibadat. Mak, ayah, haji bolak-balik, umrah bolak-balik. Ayah Jumat hana tinggai, beuet hana tinggai, walau shalla, walau hajja, walau shama, walau sadaqah. Walaupun ureuëng syiek, ureuëng mayang, ureuëng syiek, ureuëng puasa, ureuëng syiek, ureuëng haji, ureuëng syiek, ureuëng umrah, ureuëng syiek, ureuëng zakeuet, ureuëng syiek, ureuëng seudeukah, teutap geupeuhareuem syeuruga lé Allah kareuna aneuk. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun 'alad dayyus." Engkau, wahai syeuruga, hareuem dimasuki orang dayyus. Sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, soe dayyus nyan?" Dayyus, ureuëng syiek biarkan aneuk lam maksiat. Keujeuet taingat keu maksiat, pah sineuk bak tamaneuek. Ah, taingat jak u blang, pah beuleu aneuk. Sabab teupeulheueh lam blang bubagaih lheueh. Ah, taingat ai peubuet maksiat, pah saboh bèk na. Maka jih aneuk nyoe, bak lam Quran, salah-salah jeuet keu aduwun, jeuet keu musoh aneuk nyan. Tapi aneuk nyoe han batai, meunyoe mak neutuoh arahkan. Ci mula-mula aneuk ban lahé. Ban lahé aneuk neumat ulée neubaca inna anzalna. Ban lahé di mak mat pih jeuet, kakek mat pih jeuet, nenek mat pih jeuet. Leubeh-leubeh suami di meulintée bak jih jok. Yue baca bak ulèe, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Soe nyang tem baca inna anzalna bak ulèe bayi, nyan bayi nyan Allah peliharakan daripada zina. Han dimeuzina sepanjang masa. Ka jeuet peunteng linto-linto teuh lahé aneuk cok mueng baca ayat-ayat pendek. Kadang di mak tuan pi geuhôi meulintèe cok sinyak baca ayat-ayat pendek. Ibadah linto icok aneuk ibadah leumong ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Meunyoe nyan linto mah ngeutampah bu. Ayat pendek han ituri linto. Maka jih baca inna anzalna. Teuka rayeuk sinyak meuarahkan. Laju bak beuet. Nyoe aneuk hana muongoh-ngoh lom jalan. Main HP keudroe. Grup-grup keudroe, main bola. Main layang keudroe. Jadi tarayeuk singoh hana aneh aneuk nyang peujeuet batat, batat, batat. Sigohlom jeuet keu trieng keunoe jeuet keurubong. Watèe jeuet keurubong barangkapeue jeuet tatagun, keupliek jeuet tatagun. Watèe ka jeuet keu trieng, salah-salah takoh ipeutah ateueh pruet deungon. Nyoe ureueng koh trieng, nyoe salah dong jadeh ipeutreun sigoe ngon trieng u yup nyan. Salah dong. Geukoh ranoe, geudong ranoe, trieng ka ipeutah sampéng jih. Ibeuet lé trieng habéh asoe pruet. Salah dong. Geujeuet aneuk nyoe gét trieng. Salah-salah jeuet keu musoh teuh aneuk nyoe. Pi kon salah aneuk. Kon salah beuneung tamong lam jarôm, tapi mula phon jarôm lôb lam ija. Kon salah aneuk han jitông hukôm, tapi mula phon aneuk tan agama. Soe awai tamong beuneung lam jarôm ngon awai jarôm lôb lam ija, soe awai? Awai jarôm. Kon salah beuneung lôb lam jarôm, tapi mula phon jarôm jak lôb lam ija. Kon salah aneuk han jitông hukôm, tapi mula phon aneuk tan agama. Kon salah cangguek jigrob lam kubang, kon salah rangkang bubông jitiré. Kon salah aneuk han jitông cok abang, salah mak tuan akai lôn hana sambong lé. Peunteng ka meudaleh ngon lôn nyoe. Ka jih mak tuan beugét akai, beuleumbot. Nah, bèk jampu-jampu keuluwarga aneuk. Bi naseuhat. Nah, meunan. Jadi, meunyoe tatamong ranah keuluwarga aneuk, ka soe. Bah inan peudap-peudap keudroe. Hai peudap ija oleh. Nah, meunan. Jadi, nyoe aneuk ilèe. Makanya, mak, ayah, nyang peureulèe tagaris bawahi, taudép lam donya nyoe, tanyoe jiôh that tajak. Peurjalanan jiôh. Donya nyoe siat. Donya. Maka jih kan sifeuet Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah nyan ka tingkat waliyah, ka na ureueng inong. Gobnyan meunyoe itamong pancuri lam rumoh malèe geuh. Itamong pancuri lam rumoh malèe geuh Rabi'ah. Pakon? Sabab hana iteupeue cok. Malèe. Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Ahmad bin Hambal. Meunyoe meurumpok ngon ureueng nyang mutang ngon gobnyan, gobnyan nyang plueng. Ahmad bin Hambal, na ureueng nyang mutang péng bak gobnyan. Watèe meurumpok ngon gobnyan, gobnyan plueng. Bang deuh ureueng mutang bak gobnyan, geuplueng joh lé gak meusoe. Pakon? Malèe geuh ngon ureueng nyang mutang péng bak gobnyan. Nyan tingkat udép lam donya. Itanyoe meunyoe trok ureueng mutang, soe plueng? Peue po péng plueng, peue nyang mutang plueng? Nyang mutang plueng, ya Allah, ka deuh lom gohlom kubayeue. Tapi Ahmad bin Hambal, gobnyan plueng. Nyan ban malèe geuh ngon ureueng mutang. Pakon? Takot hana ngon bayeue bèk sampoe mupo geurupoh gob bak iplueng. Nyan ban udép lam donya. Karena ad-dunya mal'unah wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman. Donya nyoe geulaknat. Donya nyoe geulaknat. Dan isi-isinya donya geulaknat mandum. Illa, nyang hana geulaknat dua. Aliman wa muta'alliman. Nyan nyang hana keunong laknat. Dan laknat neupeutreun lé Allah dari langét 150 boh laknat. Laknat Allah. Siuroe simalam 150 boh laknat. 50 laknat keunong Yahudi dan Nasrani. 50 laknat keunong di ateueh Iblih. 50 laknat keunong di ateueh ureuëng nyang lét-lét donya. Teuma nyang geukheun donya pakiban? Nyang geukheun donya tacinta sesuatu jeuet keu mudarat lheueh meuninggai, nyan keuh nyan donya. Contoh, tanyoe na musém boh rambot. Tabloe boh rambot idéh Sawang, tabloe treun keunoe Krueng Manéh. Takalon keunoe keudéh, tameukat boh rambot. Jadi watée azan mugreb, hana tapinah boh rambot tak seumayang. Akinan jok binéh boh rambot. Nyan boh rambot nyan donya. Kadang abu moto geuék 1,2, 1 M leubeh. Watée mugreb, moto geupeudong geuh nyan seumayang mugreb. Inoe tasangka moto nyan donya sabab meuhai dan tateupeue boh rambot donya. Nyang geukheun donya, tacinta sesuatu jeuet keu mudarat lheueh meuninggai. Singoh tatanyong lam kubu, geutanyong pakon hana kaseumayang mugreb. Lôn sibok kumeukat boh rambot. Pakon hana kaseumayang mugreb? Lôn sibok peuteungoh padé lam blang. Pakon hana kaseumayang mugreb? Lôn sibok lôn jaga padé lam blang. Berarti padé nyan donya. Karena tacinta jih jeuet keu mudarat lheueh meuninggai. Jadi bék ban takalon ureuëng kaya langsung donya. Hanjeuet. Kiban donya aju meurangkaho. Ulama-ulama tageuék moto mewah, tapi hana lalo ngon ata nyan. Meu'ah abang meutuwah. Kadang geutanyoe Honda taék. Mugreb hana, insya tan sibok ngon cék-cék knalpot keudroe teuh. Berarti Honda nyan donya. Karena ipeulalo tanyoe lé ata nyan. Lé ata nyan peulalo. Teuma teungku tanyoe udeb lam donya nyoe kiban, beukaya, beukaya. Geuyue kaya. Tapi Allah geupeugah, kaya silahkan, tapi kah bék kapeujeuet droe keu nikmat lôn. Kiban phom? Silahkan kaya, tapi bék kapeugét droe keu nikmat lôn. Contoh meunoe, mak neumeukat meuh, ayah meukat meuh. Meuh nyan nikmat bukon? Nikmat. Óh watée su azan, beudôh jak seumayang, bék duek binéh meuh, takot sama ngon meuh. Mak meukat seumén. Seumén nikmat kan? Hai tapeubloe seumén meurumpok péng. Óh watée trok azan, beudôh peuduek seumén-seumén jak seumayang, bék duek sampéng seumén, takot sama ngon seumén. Muho mak. Kaya silahkan, tapi bék kapeugét droe keu nikmat lôn. Meuseu tanyoe teungoh tapeubuet sesuatu buet, óh watée trok panggilan Allah keubah buet nyan, bék peugét droe tanyoe keu ata nyan. Tanyoe meukat boh drien, boh drien nikmat. Óh watée trok ibadat, keubah boh drien jak bak ibadat, bék duek sampéng boh drien sama ngon boh drien. Maka meunan geupeugah, silahkan kaya, tapi bék kapeugét droe keu nikmat lôn. Boh drien nikmat, bék kasama ngon boh drien, kabeudôh kaseumbahyang. Jadi hana inan laju duek binéh boh drien. Hana seumbahyang-seumbahyang. Maka jih keunong teuh laknat, nyang hana keunong laknat dua, aliman wa muta'alliman. Nyoe tanyoe bék keunong laknat, kiban cara. Laknat tiep uroe geupeutrön. 150 boh laknat tiep uroe. Bék keunong laknat kiban. Piléh dua. Meunyoe kon seumeubeuet, jak buet. Nyoe peureulée bék keunong laknat dua boh piléhan. Seumeubeuet ngon jak buet. Berarti meuseu mak teungoh neuduek i rumoh depan teue, neuteupeue uroe Haméh beuet, Mak tamong lam rumoh, cok kitab, boh lam tah, pakèk jilbab, jak ikeue lakoe. Keu lakoe nyan ho, bèk keunong laknat. Droen duek ji rumoh nyang keunong laknat. Laknat peue? Laknat geupeutreun dari beulangét, siuroe simalam 150 boh laknat. 50 laknat keu Yahudi dan Nasrani, 50 laknat keupada Iblih, dan 50 laknat keu ureueng nyang lét-lét donya. Maka lôn pabeuet bèk keunong laknat. Dan jak beuet nyoe kon wajéb jeuet, wajéb jak. Duek aju di balè simak meunan. Mé bantai-bantai pet duek. Teusurah kitab inong ku na nyang klik, na nyang tijôh ie mata di kitab. Tapandang tapike ie mata, ta-eu rupanya ie babah. Teungeut teungoh geubeuet. Nyang keujeuet nyang jak-jak beuet nyang sering teungeut pakèk masker, dak teubiet ie babah lam masker. Kan na tanyoe ureueng tuha jak-jak beuet cok uroe leuho nyan. Pulông teuseueng beuet deungku agak maya nyan bacut nyoe. Hah, lé abah likot. Cukéh lé ngon katôk gohlom. Tapi ka geukira ureueng nyan. Kheun Nabi, "Kun aliman." Beujeuet kah keu ureueng malém? Hanjeuet. Au muta'alliman. Beujeuet kah keu ureueng jak beuet? Hanjeuet. Au mustami'an. Beujeuet kah keu ureueng deungoe beuet? Wala takun rabi'an fatahlak. Bèk jeuet kah keu ureueng keupeuet. Ka seumeubeuet han katém. Ka jak beuet han katém. Ka deungoe beuet han katém. Ceulaka kah. Meunyoe Nabi seubut ceulaka, adak tamulod raya-raya lagèe nyoe ék meuturi ngon Nabi? Han turi. Teungoh kheun lé Nabi, "Lôn hana lôn turi gata, ya Rasulullah, lôn kumulod keu droeneuh. Lôn kumulod keu droeneuh, kumseulaweuet keu droeneuh." Kamulod keu droe kon keu lôn. Keu droe kamulod kon keu lôn. Nyang keujeuet meunyoe ureueng ka na beuet, tamulod, pasti rindu keu Nabi, cinta keu Nabi. Tapi meunyoe hana tabeuet, keu droe tamulod. Karena tapeugöt acara ateueh mimbar nyoe galak-galak tanyoe. Hana teuingat tanyoe Nabi nyan hana galak geuh. Ini masa ka seunang masyarakat, ka jeuet masalah hana seunang Nabi, hana hubue. Itanyong sagai gob singoh ka lheueh mulod geumpurong ka, ka abéh. Keu masalah Nabi seunang hana seunang, buet nyang tapeubuet hana meudawu. Bungkôh bu meutugom-tugom, ureueng inong olahraga. Gadôh bu tugom punggong-punggong gob nyan. Ka pok-pok jih na hom na tugom-tugom bu geukheun lam keuimong bèk meunan tugom-tugom bu hana gèt, meupok-pok punggong bak mulod, bateue mulod. Teuôk lam kawan, halah meupunggong ureueng gampông pih. Geupiké keu nyan punggong ureueng gampông hana desya. Man ék na seunang Nabi lagèe nyan. Tapeugah galak-galak tanyoe mulod nyan, peugah patong-patong bak teumpat mulod. Peugah mimbar-mimbar beuntuk binatang, ngon trieng, peuruhueng bak teungoh, pasoe teungku dalam. Watèe lahé Nabi, patong bica. Watèe lahé Nabi ka peugah patong lom. Pakon? Karena didasari hana tabeuet. Jadi pemuda-pemuda di rapat lam lasa, hadirkan gurèe-gurèe dan nyang kiban cara maulid yang dapat pahala. Bèk capek leulah mantong péng habéh, hana jikeubuet. Dan nyang keudua, meunyoe mak ayah beutôi-beutôi mulod, péng bèk neulakèe bak masyarakat. Bèk neulakèe péng. Keu kiban cit tamulod hana péng. Duek rapat lam meulasah, peugöt peungumuman bahwa maulid buleuen 10, tanggai 20, uroe Senin umpama. Nyan mantong. Nyan mantong peugah. Pengumuman keputusan rapat gampông tanyoe bahwa jatoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi, buleuen 10, uroe Senin, tanggai 22, thon 2000 fulan. Tapi yang menjadi panitia Teungku Fulan dan Teungku Fulin. Adakala yang jadi panitia kepala dusun masing-masing. Singoh uroe ka trok ureueng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat bak lôn 1 juta keu maulid." Trok awak laén, "Nyoe pat bak lôn 500." Trok awak laén, "Nyoe pat bak lôn 300." Trok awak laén, "Nyoe pat bak lôn 5 juta." Trok awak laén, "Nyoe pat bak lôn 50." Trok awak laén, "Nyoe pat bak lôn 20." Trok awak laén, "Bak lôn na ié satu kotak." Nyan nyang jok-jok nyan peue beutôi rasa cinta, peue rasa peumerasan. Peue tapeuras u cinta dari hati nyoe. Dari hati teubiet nyan. Nyan lagak mulod. Nyoe kon cok kartong jak rata rumoh péng mulod. Péng mulod. Nyang leubeh bahaya lom sipeue? Taputusankan lam rapat, nyoe péng mulod 200 sapo. Na iteubiet su lam kawan. Keuadaan lagèe nyoe pih 200. 50 sapo lakèe kureueng lom. Cukôp sakét. Sakét peue? Nabi sang-sang hana yum bak tanyoe. Meu'ah ayah, ayah meurukok. Masalah rukok nyan hana peue-peue, sabab na bab droe, bab dukhan, teuk watèe beuet bab ayah tanyong, nyang galak-galak rukok tanyong teuh. Neubloe rukok mil siuroe saboh bungkôh. Yum mil takheun ju 30 ribèe. Siuroe 30, 10 uroe 300. Sithon takheun ju 10 juta. Berarti abéh keu rukok ayah sithon 10 juta. Mulod keu Nabi sithon 200. 10 juta abéh keu rukok, 200 keu maulid Nabi. Soe leubeh galak keu rukok ngon keu Nabi? Kon bèk jaweueb inoe, tajaweueb keudroe teuh rumoh teuh. Teuh bak taduek sidroe teumeunong tanyoe. Nyoe cit na. Droeneuh ureueng inong lom mak-mak. Teungoh neuduek-duek neucok HP neupeusan paket. Ituléh 17 ribèe, trok u rumoh ka 70. Droeneuh eu hareuga barang, hana neueu hareuga peungiriman. Rupanya carông awak meukat, hareuga peungiriman ipeuék teuh hareuga barang. Trok u rumoh ka 70. Teungoh neuduek-duek paket ka abéh péng pineung. Jok lé keu paket, jok. Na neukirém paket lam sithon nyan, abéh péng 10 juta keu paket. Watèe trok buleuen Maulid, teuh ureueng lakèe teuh péng bacut keu Maulid. Teungoh seudeh that teungku inoe hana keumeukoh. Langsong ék keu keumeukoh keudeh. Teungoh hana gèt padé teungku inoe, gohlom keumeukoh. Maka jih lôn seudeh lôn bahasa, pakon hana neumulod, gohlom keumeukoh teungku. Gohlom keumeukoh. Tapi meu'ah, beurayeuk meu'ah. Aneuk singoh beungoh ikheun, "Mak, lôn singoh hanjeuet han péng beuna 700 ribèe. Lôn skripsi u singoh sidang lôn dikeue dosen." Lam malam nyan na péng lé pat iteubiet. Lé entah méuh geupeubloe, entah manok geupeubloe, pokok jih na keudroe péng nyan. Tapi watèe keu Nabi meunan laju tanyoe. Tapi lôn rasa gampông mak hana, mak, lôn peugah sagai. Ha, lôn yakin hana meunan, mandum na teusok péng keu mulod, man hana that le-le. Ha, bèe-bèe mampu deh, mampu 50, 50, mampu 100, 100, hana mampu, ka tajak mantong tapajoh bu. Ha, nyang mulod ka reumpok cit. Ya, meunan, makanya ci hadirkan ilmu lé. Meunan cit tanyoe baca zikir. Baca zikir maulid. Taundang teungku-teungku dari dayah, teungku nyang dari dayah pun harus memahami bahwa nyoe jiundang baca zikir maulid. Bèk geupeusama baca zikir maulid ngon khauri blang. Baca zikir maulid payah tabaca kisah. Abtadi'ul imla bismiz zati aliyah. Ilahi tammim ni'ma alaina, baca lam kitab Al-Barzanji. Abéh tabaca nyan mandum, baru seuleusai rahôb muka seulaweuet pajoh bu. Nyoe tanyoe pih tabaca zikir maulid kon nyan. Sikhan zikir, duek-duek jieb ié u, cok limit, lagu. Lagu uroe teuh. Riyeuk ka bica. Lakèe lé riyeuk, baroesa li teungoh meuho plueng tu. Nyan ka lagèe aneuk miet beuet malam puasa, sikhan beuet sikhan pengumuman. Icok miet ibeuet malam puasa, ka poh-poh 3 watèe, qalu inna. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawoe ka jeuet neubeudôh, jeuem ka poh 4, in ka ibeuet lom. Ambe ka ibeuet ilèe dudoe peugah pengumuman. Nyoe teungoh ibeuet teungoh pengumuman. Meunan cit nyoe, teungoh baca zikir maulid, baca aju lé. Karena malaikat teungoh geutreun dari langèt. Neupeugah lam kitab I'anatut Talibin, sidroe ulama pun neupeugah, Apabila umat Muhammad disediakan khanduri, disediakan makanan untuk baca maulud Nabi, dan dipasang-pasang lampu, dan dipakai baju yang baru, dan dipakai wangi-wangian, dan dibaca maulud Nabi, hari kiamat Allah bangkitkan bersama orang-orang yang sadikin dan bersama orang-orang Rasulullah, bersama orang-orang para nabi-nabi. Nyang kelebihan tagun khauri rumoh, sôk bajée barô, pakai wangi-wangian, baca maulud Nabi, uroe kiamat geubangkit bersama Nabi. Nyan cit uroe maulid pakai bajée barô. Na uroe raya karena lahé Nabi. Na nisfu Sya'ban karena lahé Nabi. Na 17 Agustus karena lahé Nabi. Na 27 Rajab karena lahé Nabi. Na hari-hari besar dalam Islam karena na lahé Nabi. Berarti uroe raya ngon uroe lahé Nabi leubeh rayeuk uroe lahé Nabi. Pakon watée uroe raya han lat toko ureuëng jak mita bajée keu uroe raya? Meusak bak toko keu bajée uroe raya keu singoh, boleh, karena disunnahkan pakai bajée barô uroe raya, boleh. Tetapi pakon uroe mulod bajée kampanye? Musôk bajée kampanye meuwék-wék lam lasah lam meuseujid, coblos aku, coblos aku. Peujeuet uroe raya bajée barô, peujeuet bak mulod bajée kampanye. Padahai nyang leubeh barô bajée peue uroe? Uroe maulid. Nyoe mak-mak singoh nyang ka keuh maulud ukeue, sôk bajée beulagak, bajée barô jak cok, kana peunguman kali meulasah bahwa buleuen 10, nyang buleuen 9 ka mundar-mandir bak awak cok. Pakon bajée keu maulid? Alèh nyang bloe jilbab-jilbab nyang sama ngon bajée, leubeh daripada pesta. Meunyoe bak pesta habéh péng 300 keu bajée, uroe maulud lapan. Keunong bros lhèe neuk, keunong budak, keunong lip cilak, pih alat di rumoh. Keu lakoe peujeuet ka meunoe ka ikah sidroe keuh. Maulid, maulid. Nyan nyang beutôi. Nyoe pih alat ngon bajée beukah geutik. Tijoh lé bacut keunan lasam. Geujeuet-peujeuet bagah basi kuah meulasah. Kon han jeuet, geutrön malaikat geu-eu, "Ya Allah." Aci beugöt bacut. Beurapi uroe maulid, karena malaikat geutrön dari langét. Peuneujeuet Allah nyang paleng banyak malaikat, nyang paleng banyak. Meunyoe nyang paleng besar aras, nyang paleng banyak malaikat. Nyang keu malam nyoe malaikat geusaksikan geutanyoe nyoe. Geukalon lé malaikat. Makanya watée uroe maulud beuistimewa uroe maulud. Beubeutôi-beutôi cinta keu Nabi. Bajée beulagak, beurapi, beungoh-beungoh manoe bawai pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi, boh ju langsong babak badan, kupiah beulagak. Teubiet dari rumoh leubeh daripada uroe raya. Nyoe uroe raya. Geujeuet na lôn kalon Aceh laén, Aceh laén. Tapi teumasok ureuëng Aceh, watée geupeugét maulid di gampông, pat mantong dikeureuja woe gampông. Nyang keureuja di Medan, keureuja di Banda Aceh, keureuja pat nyang keureuja woe gampông. Pakon? Karena maulid nyan istimewa bagi. Ini kon uroe raya lagée woe, uroe maulid na woe lé. Nyang keulom maulud pih, maulud pih. Uroe kiamat teungoh kon uroe raya nyang jak bak tanyoe, Nabi nyang teutap tanyoe. Maka jih nyoe cinta keu Nabi, beubeutôi-beutôi galak keu Nabi, beubeutôi-beutôi sayang keu Nabi. Maka jih uroe maulud, beuinsaf até mak, jok péng keu maulid, bék peugah-peugah bak gob. Nyoe mulai dari uroe nyoe, singoh bloe céléng saboh, tuléh céléng maulid, tipék likot pintoe. Tena péng leubeh bloe lingkot, bloe gulée, cok tiek lam céléng. Eunteuk thon ukeue, leukang céléng jok keu panitia maulid. Watée geuplah céléng lé panitia, na péng lam céléng nyan 1,5 juta seulama sithon geucéléng-céléng. Teungku sabe-sabe na kucéléng rak likot ruhueng. Payah ka icok. Ka icok i lakoe, ka jak bloe rukok. Nyang bak bijra keunan teungoh ceukang lidah gacok-cok péng mulod. Tapi mak tuléh nan caleng maulud. Maulud boleh, maulid juga boleh. Meunyoe maulud kelahiran, meunyoe maulid waktunya lahir. Tagabong mauludun nabi, kelahiran Nabi, maulidin nabi, waktu lahirnya Nabi. Nah, makanya maulud beuistimewa, peugöt pasang lampu-lampu, atribut-atribut, beuleubeh daripada papan bunga uroe pesta. Cit neueu mak neukhauri keu aneuk. Peue peugah Nabi? "La yu'minu ahadukum." Hana sempurna iman salah satu kamu apabila leubeh tacinta dua ibu bapak kamu daripada lôn, kheun Nabi. Leubeh tacinta aneuk daripada lôn. Leubeh tacinta suami daripada lôn. Leubeh tacinta istri daripada lôn. Leubeh tacinta jabatan daripada lôn. Leubeh tacinta harta daripada lôn. Tidak sempurna iman kamu, kheun Nabi. Berarti uroe nyoe keu bapak keu mak mantong tacinta leubeh daripada keu Nabi, hana sempurna iman dai. Keu mak keu ayah tacinta melebihi daripada tacinta keu Nabi, hana sempurna iman dai. Apalagi keu aneuk. Mak peugöt pesta keu aneuk dara di rumoh, keu aneuk agam. Limong uroe gohlom pesta sibok mak peuseulija ôn lheueh. Alian campli-campli keu aneuk adé. Alian ayah pih mundar-mandir jak bloe leumo. Keu aneuk pesta. Peusan peulaminan. Peusan nyoe peusan jih trok bak teuratak-teuratak mandum peusan nyak mewah, kursi nyang meubalot-balot. Silahkan, silahkan, tidak ada larangan. Tapi neukhanduri keu aneuk habéh péng puluhan juta. Tapi pakon watée maulid keu Nabi hana? Neupeukawen aneuk leumo rubah, kaméng rubah, eungkot meutak-tak iwoe rumoh, boh manok meupapeuen-papeuen iwoe rumoh, boh reuteuk meuikat-ikat iwoe rumoh. Watée maulid keu Nabi, manok waboh. Nyan pih manok tinggi-tinggi. Hai manok potong, talét hai blueng. Ka manok tinggi-tinggi nyang keujeuet dada bajôh dada nyoe tinggi-tinggi teuh. Cit meunan aja cit boh istimewa. Makanya na lôn kalon Aceh laén iblueng kok surée saboh, hana model plah, koh-koh meunoe lam piréng saboh ju. Ya Allah, manok plah peuet. Ono manok gampông. Itu kan peubloe manok gampông, bloe manok nyan. Manok mirah, lôn keujeuet ngon yatim teuikat meunoe hampé putôh. Lheueh sigoe ipo alat lam batang ngon iklik ngon. Hana ada pajoh bu ya Allah. Pakon pedih mata lôn. Taperiksa lam piréng manok mirah. Kadang-kadang manok gampông memang ka tuha. Ada tamong lauteun ceurapée mantong hai pajoh lé. Nyang meurumpok ngon ceurapée, kheun lé ceurapée, hana peue, pajoh ju, hana kujok lé, hana kujok lé. Kheun lé ceurapée, hai ukab lé droe, kujak-jak lé. Hai manok, watée woe rumoh, teutapi eumpeuen lam bruek, watée coh sagoe bruek keunong, hana keunong eumpeuen. Singét manok. Nyang keu manok nyan tasie keu mulod. Makanya ci beuistimewa, pasang lampu-lampu dalam jalan untuk merayakan Maulud Nabi. Karena rasa cinta ke Nabi beutôi datang dari hati. Nabi Muhammad mak. Ha, alian Nabi. Watée lahé Nabi, Allah geubri mukjizat kepada Aminah, kepada Nabi watée lahé tujoh boh mukjizat. Yang pertama, Aminah mengandung hana rasa sakit, nyan mukjizat. Mak tanyoe mengandung, kakak tanyoe mengandung, tapi rasa sakit. Sakit. Iglung-glung lé aneuk, itrom-trom lé aneuk. Na nyang mak geugaro-garo pruet, geupeugah lé ayah, "Sinyak le ôk, oh, wah." Macam-macam doh haba ayah. Alian Aminah hana. Aminah teuh ngandong keu Nabi, sakét hana, kandongan hana meuri. Mang peue jeuet mak tanyoe sakét? Karena lam pruet Aminah Rasulullah, lam pruet mak tanyoe dua boh lam. Lam göt, lam hana. Geujeuet sakét mak tanyoe. Aminah teuh ngandong keu Nabi hana hawa sapeue, sapeue hana hawa. Mak tanyoe, ugroe teungoh malam. Boh manggeng hawa. Boh meuria lom. Men u hawa poh 3 malam bak ayah. Ikheun bak ayah nyan pot uroe saboh hawa lôn. Nyoe hana neupot meurijai-rijai babah, bèk neupeugah salah lôn teungoh. Ayah lam poh 3 malam geuék jong u. Ba u klue keunong bon, poh 4 ka lôn trok jong bah. Bulèe dada ayah lé 16 neuk, peuet neuk tinggai. Aku meunoe-meunoe cong bak han geuék kayue lé peurumoh. Ah geuék nyang keunyan geurasa. Tapi Aminah hana. Peue jeuet Aminah tanyoe macam Hawa deh. Hom dong hana kutu'oh, na teungku sigaga iék lé keunoe lam punyueng ku. Nyan bak mak ata nyan. Tapi Aminah hana. Sapeue hana Hawa Aminah? Akhirnya watèe Aminah mengandung keu Nabi, geutreun nabi-nabi laén geujak peugah khabaran. "Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe nabi. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe rasul. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe panghulèe alam." Nyan geukhabarkan di para nabi-nabi. Makanya, ureueng syik tanyoe meunyoe watèe mengandung sering meulumpoe keu ulama, nyan aneuk lam kandongan insya Allah jeuet keu ulama. Tapi teungku, asai hana kutu'oh meulumpoe, ilèe asai pungo, ilèe ibui. Nyoe teulahé sinyak kiban nyan, ha tu'oh peugah. Tameulakèe bèk sampai jak cungke bak ubi gob meunan ka jeuet. Sabab meunan jih lumpoe, maka jih mak nyang mengandung-ngandung, watèe mengandung neumè bak beuet. Neumè bak beuet. Sabab aneuk lam kandongan pendengaran jih leubeh trang, ideungoe mandum nyan, irekam mandum. Keujeuet ureueng nyang hamil dak jeuet bèk mupat, upat nyan ideungoe lé sinyak. Neuéh keudéh rumoh keudroe, bèk jak-jak taho teungoh mengandung. Nyoe na meu'en poli. Watèe ikalon lé ureueng agam peujeuet dua boh bola. Pakon meunan, jak plueng-plueng bak jalan. Meunyoe peureulèe plueng-plueng lam rumoh, bèk mè-mè lé kandongan bak jalan malèe teuk. Ureueng syik jameun geutôb keudéh ngon ija, han geujak bak jalan meurangkaho malèe teuk. Inoe hana, ija-ija pinah meulomba-lomba peudeuh. Alah pakon ho siuroe ho aneh aju-aju akan. Al-haya'u minal iman, malu setengah daripada iman. Beumalèe. Aminah mengandung hana rasa sakét. Alheuh nyan watèe Nabi neupeulahé lé Aminah hana bersimbah darah. Tho Nabi. Geujeuet lam Yah Talim na geuseubut ata nyan tu. Na tom mak baca lam Yah Talim. Na kan? Ha. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup Nabi pitan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neutan neujak lam uroe, hireuen ngon laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nyan, Nabi hantom neumeulumpoe. Maksud inan hana lumpoe, kan hana teungeut. Jadi meusti beuna teungeut baru na lumpoe. Nabi inan geutuléh ihtilam, kon nom. Meunyoe nom, ya, peureulèe teungeut. Nyoe kon nom nyang geutuléh lé ulama. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Gaji ureueng adan suboh bèk panyang nom. As-salatu khairum minan naum. Hana beudôh-beudôh, poh 8. Hai nom laju. Bèk panyang nom. Maka meunyoe nom, tidur. Lam Yah Talim kon nom. Ihtilam geutuléh. Maksud ihtilam, mimpi tidak ada dua. Tidak ada inzal, tidak ada iblis. Nyan maksud ulama. Nabi na meulumpoe, Nabi Ibrahim meulumpoe. Kiban ureuëng peugah-peugah Nabi hana meulumpoe, na neudujeut mi Nabi hana meulumpoe. Hana, kana hana teungeut. Hubuet keunan. Hubuet keunan ka ijak. Kan Nabi hana meulumpoe, hana teungeut. Bukan. Nabi bermimpi. Mimpi Nabi jadi dalil. Nabi watée neuéh, cuman hana roh iblih dan hana inzal. Nyan maksud jih. Maaf. Hana inzal. Meunyoe tanyoe ureuëng agam watée taéh na inzal. Pakon inzal? Kana na roh iblih. Nanti tanyong bak gurée nyang geupeupanyang surah, pakon ék sampai inzal ureuëng agam, pakon? Nyoe bék peugah panyang that, aneuk miet ulôn teungoh. Teuk tanyong bak gurée, pakon kok bisa inzal? Tée taéh malam seakan-akan meulumpoe keu Luna Maya. Tée beudôh éh ka payah jak umon. Luna Maya meuteupeu droe cai jih. Di tanyoe ka hana umpu ka jak umon. Rupanya iblih beuklam mirip Luna Maya. Maka neupeugah Nabi peue, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Siapa yang pernah bermimpi bertemu ulôn dalam tidur, itu asli ulôn, kheun Nabi. Soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, nyan asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Amin. Mudah-mudahan mimpi Nabi. Karena Nabi hana jipeurupa lé Iblih, Nabi Muhammad. Iblih barangkapeue jipeurupa droe, nyang hana jipeurupa keu Nabi Muhammad. Nyang Iblih. Malaikat dumpeue jeuet geupeurupa droe, nyang hana geupeurupa keu bui dan kasé. Makanya Nabi watée geuéh hana inzal dan hana roh Iblih. Kon maksud lumpoe hana teungeut, bukan. Nabi cit hana teungeut. Nabi neuéh hantom teungeut, nyang na teupet kulét mata. Kulét mata sagai teupet, até Nabi teubleuet. Tanyoe mata teupet, até-até buta. Beda, maka geuseubut teuk basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia lain, tidak sama. Nabi na mata. Tanyoe na mata? Na sama? Na sama? Han. Mata Nabi deuh neukalon syeuruga. Mata Nabi deuh neukalon nuraka. Mata Nabi. Nyang peugah soe? Allah peugah lam Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina. Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Kami perlihatkan syurga dan isi-isinya syurga. Kami perlihatkan neraka dan penghuni-penghuni neraka. Bak soe Allah peuleumah? Bak Nabi Muhammad. Mata Nabi deuh geukalon syeuruga, deuh geukalon nuraka. Mata tanyoe cucoe ka jak ukeue hana meusoe-soe nyoe. Mata tanyoe soe. Kai peugah lôn nèk, baroe. Mata Nabi deuh neukalon syeuruga, deuh neukalon nuraka. Punyueng Nabi. Tanyoe na punyueng, Nabi na punyueng. Na sama? Hana. Punyueng Nabi deuh neudeungoe ureuëng geupoh lam kubu. Nabi geulewati dua boh kuburan. Teungoh Nabi jak ngon sahabat, Nabi neudong. Beda ju raut wajah Nabi. Neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neudong?" "Lôn keumeung tanyong nyoe soe po kubu." "Ya Rasulullah, nyan kubu Fulan bin Fulan." "Nyoe soe po kubu?" "Nyoe kubu Fulan bin Fulan." Kheun Nabi, "Nyoe ureuëng lam kubu nyoe brat that siksa dalam." "Pakon, ya Rasulullah?" "Karena masa lam donya brat that fitnah, adu domba, caci maki, buka aib gob. Nyoe pun saboh teuk nyoe brat siksa," kheun Nabi. "Pakon, ya Rasulullah?" "Lam donya hana gleh buang air kecil." Kheun Nabi, "Wahai sahabat, tacok peuleupah kurma." Neupriek Nabi peuleupah kurma dua kreh, neugleng bak kubu. Neubaca doa lé Nabi, neugleng bak kubu, Nabi doakan mudah-mudahan Allah angkatkan azab dan fitnah kubu. Neucok peuleupah kurma sikrek teuk, neugleueng saboh kubu teuk. Dua krek peuleupah kurma. Maka dari sinan ulama berpendapat dan memandang bahwa plè bungong di ateueh kubu boleh karena geukias pada pokok kurma nyang geucucuk lé Nabi, beubasahan. Nyang keudua, beuet bak kubu. Di ulama neukalon, dum peuleupah kurma geugleueng bak kubu manfaat ureuëng di dalam, leubeh-leubeh ureuëng mukmin tayue beuet ateueh kubu leubeh lom bermanfaat. Tapi na cit ureuëng peugah, "Ka mangat-mangat that inoe, hana payah lé ibadat, kupah-kupah ureuëng beuet bak kubu." Peue jih meunan teubiet bahasa, kira-kira hana seunang bék tapeugah. Karena nyang peugah-peugah beuet bak kubu nyan peureute-peureute Imam Syafi'i. Imam Syafi'i peue geupeugah mustahab, dibolehkan baca Quran di kuburan. Itu biet su tanyoe uroe nyoe ka mangat that, bék hana payah ibadat-ibadat, peupah ureuëng peubuet bak kubu mantong. Peue jeuet meunan? Imam Syafi'i ka lawan tanyoe. Imam Syafi'i geukhatam Quran siuroe sigoe. Geupeutamat. Siuroe sigoe khatam Quran. Buleuen Ramadhan 40 goe khatam. Imam Syafi'i, meunyoe geubaca kitab, meunyoe geupeuhah mandua boh, payah tôb siblah. Karena meunyoe teuhah mandua, mandua teubaca. Nyan ban IQ Imam Syafi'i. Meunyoe geupeuhah mandua, payah tôb saboh. Pajeut meunyoe geubaca, meunyoe geu-eu mandua aju teureukam. Maka tôb siblah, baca siblah. Nyan IQ Imam Syafi'i. Tanyoe 12 ka tapeugah hana teubaca lé. Uroe nyoe teubiet teusu, ka mangat that nyan, hana payah ibadat-ibadat, beuet-beuet bak kubu. Ka kon meunan maksud jih. Ibadat bak ibadat, beuet bak kubu teutap beuet bak kubu. Bék pangka-pangka ureuëng beuet bak kubu. Karena mantong na jalur-jalur huköm. Meunyoe kira-kira hana seunang, bék yue beuet, meunan mantong. Lagée ureuëng ka mangat that inoe, hana payah seumayang, boh-boh breueh. Nyang tuléh boh breueh nyan lam kitab Sabilai, nyang peubuet As-Subuki. As-Subuki ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Ahli hadis pengarang kitab. Tanyoe uroe nyoe peue teuma na takarang, kitab ulama tabaca. Nyang kitab ulama tabaca pih salah baréh. Geutuléh daripada tabaca dara padé. Di malam beungoh hana ureuëng bok surah. Jadi, bék na watée ureuëng tulak-tulak breueh ureuëng meuninggai, ka takheun nyang proyek teungku, bék meunan, bék meunan. Karena nyang tuléh pun ulama. Seunang peubuet, peubuet, hana seunang tinggalkan. Karena nyan kon keuwajiban. Nyang wajéb geukias rot puasa. Maka jih ulama geukias seumbahyang rot puasa. Maka jih meunyoe mak jak boh-boh breueh, keu puasa neuboh ilée, enteuk u teungku barô geubantu keu seumayang. Jadi bék pangka-pangka huköm, bék. Mantong na ulama. Na peureulée ulama peue hana? Ayah, ma, taloe bak jalan taloe listrik nyang lhée krek nyan. Taloe teulanjang nyan. Nyan volt jih padum nyan, 200 volt. 200 volt. Peue 200 volt nyan? Hana tatudum volt pih nyan. Maka jih boh ateueh lé PLN bék toe ngon ureuëng. Keukuatan jih tiga. Meunyoe PLN nyang pasang-pasang lampu lam gampông, geucok taloe nyoe keudeh gapasang bak taloe lhée. Nyoe lampu nyoe gapasang bak taloe lhée. Itheun. Itheun. Pane itheun nyoe bak taloe lhée langsong. Nyang nyoe geupasang keudeh dua kemungkinan. Nyang pertama maté lampu, kedua maté ureuëng pasang. Makanya PLN dipeugah trafo. Trafo nyan pembagian arus. Dari trafo rayeuk ipeutreun trafo ubit. Dari trafo ubit baru disalurkan ke taloe. Dari taloe baru itamong keunoe. Nyan taloe lhée nyan lôn tamsilan bunoe Quran. Taloe lhée nyan lôn tamsilan bunoe hadis. Meunyoe langsong keudeh hana soe keuneuk cok. Peureulée ulama, ulama nyan keu nyan trafo. Ulama nyan trafo, pembagian arus, geubagi, gobnyan geuseutôt dari Quran, dari hadis, geupeutreun, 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 timbullah huköm, tacok i tanyoe. Uroe nyoe ka mangat tinggai tapasang-pasang mantong, ada kontak tôb lé beutah, han kontak habéh. Peue jih han kontak habéh, karena ka ipeuduek trafo. Uroe nyoe mangat tinggai tapeugah-peugah mantong, ka lheueh tuléh lam kitab, cicok droe. Duknoe ka geutem suet mantong tapeugah salah gobnyan lom, man putra hawa teuh. Nyang keujeuet bék meunan, bék pangka-pangka huköm. Masalah beuet bak kubu beuet aju. Yang mau silakan, yang tidak mau tinggalkan. Masalah ureuëng meuninggai boh breueh boh aju. Nyang hana boh, hana peue-peue, hana peue-peue. Mungken gobnyan meukat han jeuet boh. Kiban neuman bék taboh teungku. Teuma teungku meunyoe tabeuet bak kubu, ureuëng lam kubu na geupoh. Geutanyoe tugaih beuet, kon urusan tanyong poh. Adoe tanyong na geupoh, urusan beuet. Enteuk, boh si maté ju lé, nyoe na geupoh peugah enteuk, woe ya peugah, geupoh lom maté. Meunan. Inoe na beuet-beuet bak kubu ma? Alhamdulillah. Na boh-boh breueh? Na cit. Meunyoe peugah nyang proyek teungku. Nyang peugah-peugah aju. Boh peue proyek teungku breueh 10 boh sak tatulak meukeue geutik atu. Nyang pat breueh nyoe untuk fidyah takhir qadha puasa bulan bin fulan lôn jok teungku. Nyang pat breueh nyoe untuk fidyah takhir qadha puasa bulan bin fulan lôn jok teungku. Abéh nyan tulak sumpah, abéh nyan tulak zihar, abéh nyan tulak fidyah puasa, abéh nyan barô geukias rot seumayang. Ureuëng hana puasa geuyue boh breueh peue hana? Nek-nek nyang lôn rumoh nyang han ék puasa lé, nyang ka geuduek lam keuleumbu lhée boh ulée, ulée uroe saboh, ulée teuôt dua. Ka geuduek lam keuleumbu nyoe, di geupajoh ruti. Iwoe cucoe dayah, "Eh, ma nek ka tuha mantong uet bu. Puasa roh nyoe, neupuasa, bék maté nanti geupoh lam kubu nan puasa." Geuseuôt nek lam keuleumbu, "Eh, lé lôn." Uma tatuoh, ta maken tuha maken uet bu lam keuleumbu. Puasa nyang maté na singoh geupoh lam kubu. Singoh geupuasa ju. Bang puasa maté ju. Hai maksud jih hai geude. Maksud jih ureuëng nyang ka tuha-tuha jeuet hana puasa. Sikureueng droe nyang jeuet buka, sikureueng droe nyang hana wajéb puasa. Nyan teuk pembagian watée buleuen Ramadhan teuk tanyong bak gurée teuk. Na sikureueng droe. Ha. Nyang peureulée peugah, dum puasa, han ék puasa geuyue boh breueh, leubeh-leubeh ureuëng nyang na seumbahyang boco-boco geuyue tempé ngon breueh. Mak na Honda, mak na tangen, mak na moto, ayah juga sama. Watée boco keuneuk mé bak tukang tempé. Ya kan? Udah ni tempé, ban boco. Nyang neutempé ban kan? Kana ban peugohlom? Kana, tapi ka boco. Berarti taboh breueh nyoe tatempé-tempé nyang boco-boco. Berarti meunyoe ka mangat that na seumayang-seumayang boh-boh breueh, nyan berarti awak tempé pilak. Hai mubahan taboh tempé mangat tempé pilak, eh. Makanya, boh breueh dan tulak kafarah dan beuet bak, lôn na cerita bunoe kuburan, mak. Kuburan. Nyoe lakée meu'ah kuburan. Nabi geucok peuleupah kurma geuglong bak kubu. Lé geuglong peuleupah kurma bak kubu, Nabi doakan dua krek peuleupah kurma. Maka, bagi tanyoe aneuëk-aneuëk nyang hana lé ureuëng syiek, watée neujak saweue kubu mak, neukoh ôn ua sikrek, neupeuduek ateueh kubu mak. Seulama mantong ijo ateueh kubu, nyan peuleupeuek ôn ua nyan dimeudoa keu mak, dimeuzikir keu mak tanyoe. Ateueh teuh na saweue ateueh engka tho, neupinah ata tho neupeuduek laén lom. Pokok jih beubasahan sabe, beuijo sabe-sabe. Tapi watée neukoh bék ôn ua gob. Meunyoe teukeudi lam lampôh u gob neulakée, "Miwa, neubi ôn ua saboh pucôk beuh, lôn neuk boh bak kuburan mak." "Gét, gét, koh aju." Nyoe meugeuteupeue tan mak neukoh, peuduek keu lé mak ka pinah, "Seuuem. Seuuem," kheun mak, éh ju inan. Pu éh ju inan ata gob ateueh kubu. Ya, meunan. Makanya Nabi geudeungoe ureuëng geupoh lam kubu. Nabi teuh geudeungoe ureuëng geupoh lam kubu Nabi. Karena punyueng Nabi beda dengan punyueng tanyoe. Basyar la kal basyar. Manusia hana sama ngon manusia lain. Jadi nyang brat siksa kubu dua. Pertama, ureuëng fitnah domba, adu domba, caci maki buka aib gob. Yang kedua, ureuëng hana gleh buang air kecil. Ya, nyang brat siksa kubu. Maka jeuet meunyoe mak ayah yo siksa kubu, nyoe ka jeuet ubah. Teungku na minat. Sangat bebas. Jadi bèk. Jadi, meunyoe ya fitnah kubu, azab kubu, upat fitnah ka jeuet lahé. Jeuet ma ayah, taduek ngon gob kan? Bèk kuat that teumanyong. Neuduek ngon kan, neutanyong nyang manfaat keu droe mantong. Kira-kira hana manfaat bèk neutanyong. Nyoe droe sakan neuduek ngon, hai. Peue na ka teupeue. Jadi hana mupeue. Hana mupeue. Puan, hai kudeungoe-deungoe, ka kudeungoe-deungoe lom. Jadi hana mupeue. Ilôn teuingat ma. Maka jih kan, neutanyong bak gob nyang kira-kira manfaat keu droe, nyang hana manfaat bèk neutanyong. Jadi neufitnah gob, neucaci gob, neubuka aib gob. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian jipajoh amalan lagèe apui pajoh kayèe tho. Neuseumayang sabe na, neupuasa buleuen Ramadhan na, neuzikir na, dum peue na, tapi neufitnah gob. Neubuka aib gob, abéh amalan. Teuh woe lam kubu tan tinggai, hana lé. Singoh geutuka lé Allah, "Ya Allah, lôn na lôn seumayang, ho ka pahala seumayang lôn. Ya Allah, lôn na lôn puasa, ho ka puasa lôn." Na ureueng jihaji dan umrah han, tapi pahala na. Sampai tahu gobnyan di kiamat, "Ya Allah, lôn hana haji di donya, lôn hana umrah di donya. Pakon nyoe pahala haji keu lôn?" Karena masa lam donya ka difitnah lé ureueng jak haji. Masa lam donya ka difitnah lé ureueng umrah. Gobnyan jak mantong pahala lôn puwoe kah. Maka jih hana-hana jak umrah duek mantong preh-preh dagoe. Maka jih meunyoe biet-biet han ék neumeutheun, neufitnah, neuupat, han ék neutheun cit ata nyan, sigala neudak that. Hana neukheun keu mak na yue deh. Adak iwoe pahala, iwoe keu mak. Adak iwoe keu gob. Tanyoe nyang mita, gob nyang manfaat. Inoe fitnah, adu domba, caci maki, peugöt droe keu lalat mirah rueng, pajan titik temu taudép pajan. Ci neueu lé, neujak khauri mantong na peue tapeugah gob. Salah peulami, salah khanduri, salah linto, salah dara barô. Peue-peue nyang taeu na peue tapeugah. Ci jak iem keudeh ju, meunyoe mak jak bak khauri baca doa pesta bèk ôk, beudôh pajoh bu woe. Peue doa pesta? Allahumma laka sum. Bukan. Oh, nyan peue doa nyan? Oh, buka puasa. Doa jak bak pesta peue dah? Barakallah. Oh, nan tu. Keujak adik-adik nyang tuléh bak pintéh ureueng pesta, tuléh mohon doa restu, tuléh barakallah beu. Enteuk ureueng-ureueng syiek teugeujak bak khauri geu-eu teubintéh barakallah. Geulingan pu barakallah, barakallah. Kan putra, pokoknya barakallah jih lé. Pan eu, pa bak bintéh barakallah. Peue makna? Ilôn pih tan kuteupeu. Singoh watèe beuet i meulasah ngon gurèe geutanyong, "Abi, peue na, peue makna barakallah?" Beugeubri beureukat lé Allah. Oh, kugöt agoe makna. Pat umi baca, ata bak bintéh rumoh khauri, hana lé kubaca dua goe, kupike hana göt makna, kupike doa maté. Baru peugöt agoe. Teuma meunyoe panyang, meunyoe nyang panyang, mak jak bak pesta, "Allahumma allif bainahuma kama allafta." Ha, nyan, Adama wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta Ibrahima wa Tisara, wa allif bainahuma kama allafta Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta Sulaimana wa Balqis, wa allif bainahuma kama allafta Nabi Muhammad wa Aisyatal Kubra, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan meunyoe nyang panyang, nyang biasa geubaca lé ureueng peusijuek. Na tom peusijuek ureueng pesta? Na? Na peusijuek-peusijuek gampông? Na. Nyan meunyoe hanjeuet peusijuek, mè ju. Ha, meunyoe ka keubiet-biet hanjeuet, Rabbana ju baca. Cok breueh padé, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Plè ju turun. Ha, nyan cok ié Rabbana lom. Ha, biar rayeuk that neumusoh, pike peujeuet rab pana mandum. Ha? Rasa ka meusit-sit dah. Ma ureueng seunijok hana gak peurati that nyan. Nyang penting bèk phon cok pat breueh padé lé Rabbana. Lheueh nyan cok pat ié nyang na tupông-tupông Rabbana lom. Nyan lam ié beuseunijok bèk plè beudak brat-brat that sampai gadôh nama ié. Meunyoe plè beudak, tetes mantong meusigoe tetes ka jeuet, bèk sigoe ni. Beudak mai pipi sikhan plôk ijak. Bèk le that, takot gadôh nama ié. Ha. Lheueh nyan bah ié Rabbana, cok beulukat Rabbana lom. Ha. Rabbana, abéh Rabbana, geubeudôh ureueng geupeureuga amplop. Ban tabuka 300 Rabbana. Hah? Nyang singoh moto tu ureueng rumoh kaya peusijuek Honda Rabbana. Hah? Tapi meunyoe ka sering-sering keu seunijok, nyan ka jak meurumpok gurèe. Peue tabaca teungku watèe tamat breueh padé, breueh padé Allah peujeuet bak Nur Muhammad. Berarti baca salawat bak breueh padé, sabab breueh padé geupeujeuet bak Nur Muhammad. Man teungku bak ié nyoe peue tabaca? Doa droe, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahan amman ghadaqan dabaqan mujallidan daiman ila yaumiddin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Allahumma anzil rahmata was salamata wal barakata wal afiyata alaina." Meusti peusijuek peue? Meusti peusijuek haji. Allahumma hajjahu hajjan mabrura. Bèk teuh peusijuek haji, baca doa hamil. Meunyoe kira-kira hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh laju. Ya Allah. Ha, bahasa Aceh laju. Ha, anteuk bak beulukat baca zikir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nyan bak beulukat baru. Ya, makanya lôn peugah bunoe mak, bèk lé fitnah-fitnah, bèk lé adu domba, bèk lé caci maki, im kali. Mak seumula lam blang, meuseulaweuet mantong. Sallallahu ala Muhammad. Kok gah? Nyoe kon na kajak khauri beurasah. Na kalinto na jeulaih. Nyang meugah khauri sileumo lom, ai rot kota kujoe papanah mandum. Gob khauri tanyoe hana mampu desya. Nyan meunyoe lagèe nyan, akai watèe maté lam kubu singoh kubrak ngon sisa. Na yo, man? Yo teuh. Karena singoh nyang brat sisa kubu, ureueng fitnah, adu domba, caci maki, buka aib gob. Nyang keudua, nyang brat sisa kubu hana gleh buang air kecil. Maka jih, panitia-panitia meunasah, panitia masjid, peugöt teumpat buang air kecil beugöt-beugöt. Beuluwah, watèe ureueng geubuang air kecil bèk percikan dari yub keunoe watèe, alèh nyan peuduek ember-ember nyang rayeuk, meunyoe kira-kira hana ember peugöt pulah, dana-dana dari dana pat dana tacok tapeugöt beubeutôi-beutôi peugöt, bèk beujeuet-beujeuet. Nyoe teutamong lam WC, meu ié pih hana. Maka jih ureueng teutamong hana ié, itamong uroe nyoe hana ié, itamong singoh gadôh pintoe. Hana ié, pinah pintoe jeuet upu WC man. Makanya panitia masjid, panitia meunasah, neupeugöt teumpat buang air kecil, beubeutôi-beutôi neupeugöt, neukalon bak-bak gob, kiban cara lagèe nyoe, maksud keunoe ié po watèe, alèh nyan ié teuntang deuh tapeuduek, alèh nyan ubena kulah. Alèh nyan meunyoe ié, alèh nyan ék cicak ateueh, neupasang tulak angén, neuboh nyang na kawat. Neuseudiakan keu ureueng laén banyak pahala panitia. "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan peubuet taat, ureueng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sai'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Taseudia teumpat, bak teumpat nyan peubuet maksiet, ureueng seudia teumpat geubri desya. Teuma panitia geuseudia WC paih göt. Cicak han leupah itamong u dalam. Ié dalam bak nyan gleh, geupakèk bileue, bileue beuleu jok gaji kana capek. Dibileue meuseujid, bileue meunasah, ék cicak bèk geusampôh. Kiban cit geujak 'oh seupôt, mé tisu saboh pak, mé sikin selét nyang krok-krok janggot sineuk. Alèh nyan boh ié lam plôk, awak nyoe boh-boh saweue bak bakso. Cok tima saboh jak, cok ék ticak ngon tikin selek. Boh lam pluek. Cok ngon tisu. Habéh. Cok ie, tuangkan bak teumpat cok. Nyan siseupôt sang na meurumpok ék ticak meumlong 15 neuk bak binéh-binéh tu. Sabab ék ticak até toh ka likét, teukeunong keramik lengket. Beudôh bileueh geujok piampoh sampoh. Nyan ék ticak mandum ka beu teubiet u luwa. Nyan keramik nyan meunajis mantong, tapi kon ainiyah, sabab ain ka jak lam broh. Nyang tinggai hukmiyah, huköm tinggai. Nyan meunyoe geubeudôh bileueh geupeubasah pel, geutulak teuma saboh meulasah, man saboh meulasah najih. Jadi nyang tanggong desya soe? Bileueh. Tanyoe hana wajéb jak tanyong bunoe watée neupel kiban cara. Oh, hana. Gadoh den tanyong nyan teumé teubiet leuho. Tanyoe tamong seumayang aju, teuma na tayakin nyan suci, salat aju. Masalah gobnyan hana beutôi geupeusuci, tanggong keudroe. Maka jih bileueh meuseujid, bileueh meulasah, payah memahami tentang cara pinah ék ticak lam nyan kiban. Bék sampai teungoh tanyoe hék takeurija inan bak meulasah, tatanggong desya gob saboh meulasah. Maka jih bileueh peunteng, bék meukam sampoh-sampoh ju. Mak-mak sama i rumoh. Ék ticak bak keramik tu man. Mak cok ngon sikin selek. Pinah, cok tisu, pinah, cok ie tuangkan bak mak cok bunoe. Bék lé neusampoh, neutulak ngon pel, man saboh rumoh najih. Beudôh lakoe duek bak mon. Cingklat-cingklat tamong lam salah. Han geujak ngon tapak, takot najih geujingklat. Geupike aneuk aki kon tapak. Bukan aneh, kecuali lakoe neuboh sayeuep nyang geupo lam kama. Sama cit nyan plueng-plueng cingklat-cingklat, ma meusipak pong meurubah. Makanya, nyoe mak-mak beumuphom cara peusuci, kamoe ayah pih beumuphom cara peusuci. Muphom, mak? Muphom. Ie bagi padum? Padum bagi ie? Bagi peuet. Ie kupi, ie teh, ie tubée, ie u. Peue jeuet keunan ie? Ie suci lagée menyucikan. Ie suci lagée menyucikan, lagée meukroh. Ie mustakmal, ie mutanajis, nyan beupaham ie. Nyan meunan. Makanya, nyang brat siksa kubu ureuëng hana gleh buang air kecil. Masalah eunteuk keunong peunyakét salsul bol, salsul berarti berpanjangan bol, kencing geukheun teuk berpanjangan kencing hana putôh-putôh. Geukheun salsul bol. Kok gét basa Arab, bék malée ureuëng. Basa Arab kok gét salsul bol, tapi keu gét that, toh nan salsul bol. Padahai peue nan salsul bol ureuëng jém-jém ié nyan. Nah. Jadi, gét-gét geutuléh lé ulama. Salsul bol berarti salsul berkepanjangan, bol kencing berarti berkepanjangan kencing hana putôh-putôh. Nyan teuk na bab droe kiban cara seumbahyang ureuëng keunong peunyakét nyan. Boleh saja eunteuk geuarahkan lé ulama, geupeurunoe, geuyue bloe keureutah, eunteuk nyan payah peugah lam musala eunteuk. Ha, pasal lam keureutah, teuh seumbahyang kreh-kroh lé jagrong nyoe eunteuk. Nyan ka keunong peunyakét nyan. Tapi hana peue, Allah teutap geupeumeu'ah. Meunan cit ureuëng inong kadang ka keunong peunyakét istihadah eunteuk. Dimaafkan, nyang penting cara beumeu'oh. Nyan meunan. Makanya, nyang brat siksa kubu, fitnah adu domba, dan hana gleh buang air kecil.